er til okkur, við hefa þetta óttanúra slaktar lúir. Það er að landi hér, hefa þetta bara innanúra slaktar lúir. My worst fear is that a grin happens while we're here. Our main objective is to find the whales before they do. Her inne blóðu bara klostjarnar. Her flýðu blóðu í sjálfum.